Millote hotá buzók ze itaráre engori hoónor foreyó manúic unottún híska nái. Tóile hísafe zatiye e hotá buzók ze waki manúic un ham goróinna manúic no, unore RSO zara hoór, Rohingya Solidarity Organization, manúic unore zalem British government or falla kuñir ókkole, informer, jasus, tabbe ókkole ze taráre guide goré, zinis yián zatiye buzílo, zatiye ontoto buzíloiyóre, zeba zara, ki nam zani, tarár uore ehóno endilla acá ummid raikké manúic un óile ontoto firi aiyónor ekkán torika bonibolla añára taráre dawot gorí táki. Acá gorí buzí faijjón. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya WhatsApp group or mu'tabar shakhsiyat hazrat, alhamdulillah. To hotá hoitam saidde, zedún báiyainde ARSA r mukhalefot onora din guzara gorór, lekaleki gorór, bibinno decóre zanor, ARSA r mukhalefot awaz tulor, onora statement tulor, dhoilla bu dhoilla gorór, tobe onora biyaggún corminda uçaiba. Kiyá hoi faróni? ARSA mustokil horokat, incállah, salat táibo Arkanor zominot. Tóile ARSA r ham dekíbo duniyaiye, onorar ham no dekíbo. Tóile onora ARSA r birudde propaganda goró de zinis yián, beggún knowledge power ola manúic to duniyait ar zara, ítara biyaggúne buzí felaibo. Emon ki onora Turkir president Tayyip Erdoganor han foijjonto yó onora ARSA r mukhalef kissú lekí fathaiyó. Emon ki onora oinno oinno decór president foijjonto onora ARSA r birudde lekí fathaiyó. Onora Zatisongot ARSA r birudde leikkó. Onora Muslim OIC t ARSA r birudde leikkó. Emon ki onorar statement yiánor duara fura duniyaiye onora ARSA r mukhalef kissú manúic asó de yián deikké. Walekin yián to hékmotor hotá óiye de, ARSA din bodin, rait din mehénot Arkanor zominot salat asé, muúmikko zota zoto horkat salai zaibo. Emon ki zalem British government ore dañra báñfan gorí fiçai dibo, din duniyaiye dekíbo, video r maiddome dekíbo. Añár analyze ottu zinis iín añí fai. Añí 2012 ttu óite Rohingya siyasi field inore loi gañçagañçi gorí, rajniti field inore, honikelloi tobe relation somporko nai. Añí hono tonzimor manúic no. Tobe añár analyze ottu añí dekí de, ARSA tonzim hoddé ba powerful óibo, fura duniyair muntu popular ói uçibo, onora geri zaiba goi, duniyair nozorot onora baki zara asó kalar ói zaiba goi. Sitting hísabe duniyaiye onorare sinibo. Tobe ARSA tonzim ziba, iba millotor háiri de, bálai de, yián fura duniyaiye buzí faribo. Kiyá? ARSA r horkat din bodin calu tákibo hotálla. ARSA r horkat ín dekíbo duniyaiye hotálla. Hétolla báiyor bondú ól, onora birodita no gorí faille onora ARSA r loi add ó, ARSA r amir loiyóre onora bayat hogar ói faro, ze hono koucole directly indirectly onora somporko goró. Onora goto 1 tarik 1 mac 2022 or moidde Amire Muhtaram Cekh Ataullah Jununi hafizahullah, Allar woli buzurgo hafize Kuran, íbaye ze clip lamaiye, clip yiánottúno onora zinis ín buzí faijjó ze directly indirectly onora faille ARSA r loi add óiyore onora hamore gorí zo. Etolla añíyo sob somoi 2012 ttu óite onora dhakiyam mari de ki, Arkanor zominot onora zodi biyaggún ek óiyore ek amiror matahóte ham gorí no farodde óile ontoto 70 bosór, 75 bosór dóri dorwaza bon gorí genocide goijjé de zat ziba zalem British government, íbar hélafot onorar zodi solafira ódde óile, íbare zodi onorattún hótom gorí onorar hók adai gora foredde óile, tóile onora ek óiyore goró, ta no faille, tóile onora enferadi toror óileyo Arkanor zominot far zol, mani beca beci far zol asé, zinor moidde bag balluk sára, focu zanuar sára, manúic uddú fa no za de, endilla zaga beci asé. Onora eçe zaiyóre gáñthi goró, mustokil, ontoto zaga dohól óibo bái, fura duniyai dekíbo. Tobe ARSA r loi miliyóre goró. Yián óibo de sobsaite onoralla best point, best torika, best rasta, bála rasta. Etolla añí onora zedún báiyain mukhalefot gorór, onora corminda uçaiba de zinis yián añár analyze ot, añár gobeconar moidde añí zinis yián fair. Ehótolla onorar information din, tobe lekí rakít faro, onora corminda uçaibai sure. Zeba zara ARSA r mukhalefot gorór. Kiyá ARSA r báiyain hulus ar eklasor moidanot laimme nizor ceháráre dahái diyóre fura zindigi wokf goijjé de zinis yián fura duniyai buzí farer, zinis yián sohoz no. Onora luwaiyóre mehénot goródde, ARSA direct moidanot zaiyóre hirur forisoi diyé de, mujahidor forisoi diyé de, sipah salar boniyóre Arkanor zominot nizor siyára daháiyóre ham gorédde, fura duniyair muntu aiyóre. Etolla baful murubbiyal, onora ARSA r birodita zara gorór, onora corminda uçaiba de zinis yián esposto dekír. Ehótolla añár analyze ottún onorar yián foramorco didde, onora faille directly ARSA r loi add ói ham goró, no faille onora enferadi toror Arkanor zominor bútore ham goríba buli aca ummid rakír. Ziyán 4 minit 6 sekend hotá hoiyí, to hotá yián hoi baade yó zinis yiáno añár analyze ot asé de ki, buzot asé de ki, gobeconat yiáno faiyí de ki, ze manúic zun gumrahiyotor zindigi guzarer, ARSA r mukhalefotot, Arkanor azadir mukhalefotot, manúic un firi aiyóinna no, no aibo. Kiyá? Onora Afganor ze tarikh, inore zodi onora gañçagañçi goijjó yó, gorór, deikkó yó, dekíba yó mumikká. Ehóno dehór, dekí aiccó yó, zin Ashraf Gani tarar moto manúic, zara Talebanor fura zindigi bole mukhalefot goijjé, manúic un honodin firi no aiyé. Ahérottún Taleban aiyóre khomotar mosnodot boi baade tará biyagúnore maf gorí diyé hoódde ziníc yían onora social mediar duara zani faijjó. Te yían yó ziín ARSAr mukálefotot asé, Arkanor azadir mukálefotot asé, manúic ín firi no aibó. Tobe añárar ummitto ar sári di no farir, eri di no farir, acá ziyán asé yían to hámaká añárattu raká forer. Taráre to añárattu hár woktot hókor fokkó dawot gorá forer. Tará no aiyédde, no aibó de ziníc yíano zatiye buzé fán, zatir pablike buzé fán, añárar message wagaira hár woktot eibabe lami táke. Te hísafe añárar gobecona iín zatiye aró buzók, zatir zará obuz kissú hom fahami báiyain asé, zunore búla futti, fam futti diyóre mukálifin báiyain de, tarár murid banaiyóre, tarár cácigirid banaiyóre, tarár supporter banaiyóre, zatir tokdir mukoddor miçi loiyóre micái féladde, dúliccát gorí féladde, ziníc yían ontoto tará buzí baade yó, tará obuz, tóile obuz kissú báiyaindóre tarár endilla fokké raikké de báiyain hún buzé fán, añárar analysis, añárar gobecona, añárar hotá, ei hísafe tará ontoto buzíyóre tarár supporter zun asé, un to háraibó ontoto, ei hísafe añárar hotá. Tóile zará mukálefot gorér, manúic un muslim házagona, kissú manúic, kissú organization, hoyek fis manúic, ontoto tará zati ar koumor zehen ziyán muntocor gorér, yían muntocor gorí no faribólla añár onor gobecona, añár onor analysis, añár onor hotá, añár onor lecture. Ontoto báiyain une buzí faribó yían. To zarár dilor moiddé tokdir, tará zarár tokdir mukoddoror moiddé hedayot asé, zarár dilor moiddé Allah Rosulor muhábbot asé, wotonor dorod asé, tará manúic un hámaká buzíyóre firi aibó, incállah. Illa zodi tokdir mukoddor bála óiye de óile. Ar ASO organization hoóde ibá Arkanor zominot ze ham no goríbo de yían, añára onorar analysis ziníc ín dóra há kiyá, manúic unor gór, bari, bou, fua, boyos, tarár halot, obosta, tarár hal cal, tarár sohbot, tamamotor ziníc añára onorar muntu anar moto foriskar. Tar fore yó tar mani ei no de ki añára taráre dawot no goijjum ta no. Taráre añárattún dawot goráiye ta foribo akhlakana toror uore ontoto millote buzé fán. Millote hotá buzók ze itaráre engori hoónor fore yó manúic un, manúic unottún híska nái, tóile hísafe zatiye e hotá buzók ze waki manúic un ham goróinna manúic no, unore RSO zará hoór, Rohingya Solidarity Organization, manúic unore zalem Buddhist governmentor falla kuñir óle, informer, jasus, tabbe óle ze taráre guide goré, ziníc yían zatiye buzí lo, zatiye ontoto buzí loiyóre, zeba zará, ki nam zani, tarár uore ehóno endilla acá ummid raikké manúic un óile ontoto firi aiyónor ekkán torika bonibolla añára taráre dawot gorí táki. Acá gorí buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.